Саламтӕ, Ирыстон! Мӕ ном у Бибо Гӕбулты. Цӕрын Канадӕйы. Мӕ адӕм фӕфӕрсынц, типа, дам, Канадӕйы цӕмӕй хуыздӕр у, Ирыстоны цӕуын ӕрлӕудтӕ. Вкратце тактонӕй радзурдзынӕн ам Канадӕйы Ирыстонӕй цӕмӕй хуыздӕр у, уый. Мӕнӕ мӕ машинӕ. Такая простая. Короче, Канадӕйы куы уай, уӕд дын куыст уыдзӕнис. Дӕ бон машинӕ дӕр у балхӕнын, алцыдӕр у. Ну, это, короче, мелочи. Самое главное, мӕнӕ цы темӕтӕ нӕ, это, короче, мусор. Алы къуыри дӕр кӕм по четвергам, кӕм по пятницам, короче, дӕ мусор уыцы къоппыты вӕрыс, ӕмӕ сӕ мӕн афтӕ дуармӕ ӕрывӕрдтай, ӕмӕ машинӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ сӕ аласынц. И все, сыгъдӕг. Это во-первых. Во-вторых, кӕрдӕг постоянно карст кӕмфӕнды дӕр. Фӕндӕгтӕ дӕр уӕдӕ конд. Мӕнӕ стӕм, можно сказать, хъӕуы. Ӕмӕ дзы асфальт алы ран дӕр ис, не то что махмӕ. Ирыстоны та куыд у? Документально все заасфальтировано, нӕ? О, дарддӕр. Ацы бӕлас, нӕ? Ног сагъд у. Уый размӕ дзы уыдис зӕронд бӕлас, уыди чи бахус и, ахӕм. Бадзырдтой телефонӕй мӕнӕ цӕрджытӕ, мӕнӕ ам и хус бӕлас. Дыууӕ сахаты дӕр нӕма рацыдис. Дыууӕ сахат фӕстӕ уыдысты ам, скъахтой зӕронд бӕлас. Дыккаг бон ӕрбацыдысты ӕмӕ дзы ног бӕлас ныссагътой. Элементарные вещи. Уыдон Ирыстоны не скӕнӕм. Наболело. На что фӕдзурынц Ирыстонӕй сӕ маст.